наш урок и продолжаем слушать рассказы о русских художниках и о картинах русских художников. И сейчас мы послушаем Надин, которая подготовила рассказ о картине «Утро» Татьяны Яблонской. Пожалуйста, Надин. Татьяна Яблонская – русская, украинская художница. Она родилась в Смоленске 24 февраля 1917 году. Она умерла в Киеве 17 июня 2005 года. Ее родители были учителями. Ее отец был учителем литературы. У нее были брат и сестра. Ее сестра была художницей, и ее брат архитектором. Она выходила замуж 2 раза. У нее были 3 дочери, все стали художниками. Oui, oui, traduit pour les débutants, s'il te plaît. Donc, c'est une artiste russo-ukrainienne. Elle est née le 24 février 1917 à Smolensk et décédée à Kiev le 17 juin 2005. Ses parents étaient des professeurs. Son père était professeur de littérature. Elle a eu un frère et une sœur. Sa sœur était également une artiste et son frère était un architecte. Elle s'est mariée 2 fois, a eu 3 filles qui sont toutes devenues des artistes. Она несколько раз переезжала с семьей в Одессу в 1928 году, затем в Луганск. С 1935 по 1941 она училась живописи в Национальном институте в Киеве. Она учится у художника Федора Кричевского. Donc elle a déménagé plusieurs fois avec sa famille, d'abord à Odessa en 1928, puis après à Lugansk. De 1935 à 1941, elle a étudié la peinture à l'Institut national de Kiev. Elle a appris auprès du peintre Федор Кричевский. Потом она стала профессором рисунка, живописи и композиции в Киевском художественном институте. С 1944 по 1952 году. Donc après, elle est devenue professeure de dessin, de peinture et de composition à l'Institut, à l'université, à l'Institut de Kiev, de peinture de Kiev. Она оставалась в этом институте до 1960 году, занимая несколько должностей. В 1942 году она была членом Союза художников Украины. С 1952 по 1958 году
Она была депутатом парламента Украинской Советской Социалистической Республики. И она награждена орденом Трудового Красное Знамение. В 1969 году она стала членом Совета директоров Союза художников СССР. В 1975 году она стала действительным членом Российской академии художеств. В 1977 году награждена орденом Дружбы народов. В 1982 году ей было присвоено звание народной артистки СССР. И в 1997 году на ЮНЕСКО присвоила ей звание артист года. И потом, в 1999 году у нее случился мозговой приступ, она теряет правую руку. И она учится рисовать левой рукой. И в 2001 она героиня Украины. Это высшая честь украинского государства. И в Киеве улица носит ее имя в память о ней. Donc elle a eu, en gros, tout le long de sa vie, elle a eu des décorations, des titres, aussi bien au niveau de l'Union soviétique qu'au niveau de l'Ukraine. Ну, потом я вам говорю о работе. Картина, прославившая художника в 1949 году, называется «Хлеб». Сегодня она выставлена на Третьяковской галерее в Москве. Она рисовала много пейзажей, сцен из жизни, натюрморты и портреты. У нее было несколько стилей. Социалистический реализм, импрессионизм, постимпрессионизм, наивное искусство и сюрреализм. Ну, я теперь вам говорю о картине. Она рисовала эту картину в 1954 году в Киеве. Картина находится в Третьяковской галерее. Как она называется? Называется «Утро». Утро. Вот. Картина «Утро» демонстрирует красоту повседневной жизни. Le tableau démontre la beauté de la vie quotidienne. Картина изображает рано утром, на это указывают яркие цвета, несущие солнечный свет. Ceci est indiqué par des couleurs vives qui véhiculent la lumière du soleil. Кровать не заправлена. Девушка, это дочь Татьяны, только что встала.
она делает утреннюю зарядку. Радостная атмосфера. J'arrive pas à me non plus. Радостная атмосфера момента. Солнце светит в окно. Эта картина свидетель здоровой, блестящей и радостной молодости. Это, наверное, весна. Nous sommes probablement printemps. Утренняя свежесть, la fraîcheur du matin, проникает в комнату через открытые ставни балконных дверей. La fraîcheur du matin rentre par les fenêtres ouvertes du balcon. Красивые растения украшают комнату. Солнце заставляет листья сиять. Une belle plante orne les murs, le soleil fait briller les feuilles. На этой картине мы угадываем красивый дом. На самом деле это общественный дом, и вся семья жила в этом комнате. Убранство, декорация комнаты свидетельствует о художественной вкусе жильцов. Тарелка на стене имеет тот же рисунок, только и кувшин, la cruche, на столе. Même dessin sur l'assiette que sur la cruche. Растение имеет форму арки и приглашает вас выйти на свежий воздух. Что касается молодой девушки, основного элемента картины, красный галстук на стуле указывает на то, что она в рядах пионеров. На круглом столе белый хлеб и кувшин. Так художник изобразил завтрак девочки. Вся эта картина дышит утреннее свеженство. Это по выбору цветов. Зеленый, белый, песочный. Эта картина является эмблемой советской эпохи. Он стал семью и Khrushchevской оттепели. Représente en fait le symbole de projet. Эту картину много изучают в школе и висят на стене во всех семьях. Да. И потом, что мне понравилось в этой картине? Что мне нравится в этой картине, так это то, что она живая. Эта картина полная свежести. Девушка заставила меня поднимать о моей, которая танцевала. Что мне больше всего нравится, так это цвет, который исходит от этой картины. Выбор цветов, тени. Вот сейчас студент группы «Четверг» Филипп расскажет о Марке Шагале и его картине «Над городом». Пожалуйста. Художник и гравер Марк Шагал родился 7 июля 1787 года, 7 juillet 1827, около Витебска, Белоруссии, тогда в Российской империи. В 1937 году, 1937,
Он стал гражданином Франции и умер в 1985 году. En 1885, Saint-Paul-de-Vence. Шагал был одним из самых известных художников, которые поселились во Франции. В 20 веке. Его работы, которые не принадлежали какой-либо определенной школе, демонстрируют черты сюрреализма и неопримитивизма. Вдохновение еврейской традиции, жизнью Штетля, еврейской деревни в Восточной Европе и русским фольклором, они развивают свой собственный символизм вокруг интимной жизни художника. И действительно, в картине над городом, одной из самых известных картин Шагала, созданной в 1914 году, enfin, il l'a fait sur 4 ans, 1914 à 1918, художник изобразил все, что было важно для него жизни. Себя, свою любимую жену Белу, и родной Витебск, sa ville natale de Vitesse, маленький провинциальный городок с большой еврейской общиной. Витебск навсегда останется для него наивным раем детства, и он изобразит его на многих картинах. On voit Vitebsk dans un très grand nombre de ces tableaux. Фантастический стиль этой картины вызывает в памяти сказки его родной России, а также еврейский фольклор, который сформировал его детство. Façonner son enfance. Ему было 22 года, когда он впервые встретил Белу, но у нее была богатая семья, и ее родители сказали нет их браку. Тогда он вернулся учиться в Петербурге, в Санкт-Петербурге, в класс одного из декораторов Дягилева, Бакс. Но не переставал думать о ней. Когда он вернулся через 5 лет, в 1914 году, Бела поняла, что он будет любить всей ее жизни. Они поженились в следующем году, и он написал картину, на котором они летят над крышами Витебска. Отвергая законы гравитации, кажется, что они бегут из города,
который был окружен несколькими заборами. Я выбрал эту картину просто потому, что наряду с поцелуем Климта это одно из самых совершенных, трогательных изображений любви. Но это произведение волнует по другим причинам. Я также думаю, что верхняя часть картины представляет духовность, а нижняя материальный мир, от которого влюбленные хотят убежать. Fuir le monde matériel. Но в большей степени, я думаю, картина символизирует выкорчевывание, déracinement еврейской культуры и духовности, а также еврейского народа, вечно обреченного на скитание, capitalement condamné à l'errance. И, наконец, мы не можем не думать, что произведение невольно имеет пророческое значение, представляя бегство от грядущих катастроф. Traduire. Juste la dernière phrase. Je pense au bout du compte qu'on ne peut pas s'empêcher de penser que cette œuvre, involontairement, a une signification prophétique, parce qu'elle représente une fuite devant les dangers, les catastrophes à venir. Сейчас Екатерина нам расскажет о художнице Зинаиде Серебряковой, 2 слова, и о картине... Moi, je crois que c'est mélangé. Да. И о ее картине «За завтраком». В нашем учебнике эта картина называется «Дети за завтраком». Пожалуйста, Екатерина. Mais c'est mélangé, hein? Je ne peux pas parler. Конечно, конечно. Это ваш рассказ. C'est moi. Я выбрала картину художницы Зинаиды Серебряковой, известную как «За завтраком» или «За обедом». Эта картина изображает момент простой, счастливой, повседневной жизни, который у всех вызывает в памяти воспоминания о нашем детстве или о детстве наших детей. И это делает ее еще больше милой, симпатичной. Эта картина была написана в 1914 году, в конце года. Знание даты меняет наш взгляд на нее. Наше созерцание картины более трогательно, потому что мы знаем, что покой, возникающий от этой детской еды, будет потрясен историей. Vous comprenez le russe? Traduis, s'il te plaît, pour... oui. En général. Oui, c'est un tableau très touchant parce que c'est le repas des enfants. C'est un moment chaleureux, intime, tendre, qui nous fait nous souvenir de notre propre enfance ou de l'enfance de nos enfants. Mais quand on voit la date à laquelle Zinaïda Serебрякова l'a peint, fin 1914, on a le cœur qui se pince un peu parce que c'est le début de la Première Guerre mondiale et 1917 qui chamboule tant de vies n'est pas très loin non plus. Donc c'est un bonheur qui va être chahuté trop vite. Voilà, mais le tableau est superbe, quoi, hein. Il est sympathique. Holst imеет размеры 85
na 107 cm i nachodится в Tretьяковской галерее. Alors, elle est au musée Tretьяков, cette toile, et elle est assez grande quand même, hein, 88 et quelques centimètres sur 100, qu'est-ce que j'ai dit, 107, elle est quand même assez grande. Et alors, elle a une histoire, parce qu'elle appartenait, je peux le dire en français, à une femme qui est très connue, qui était très connue du temps de l'URSS et toujours, qui s'appelle Lydia Ruslanova, qui était une chanteuse et qui a chanté des chants patriotiques qui ont, enfin, je veux dire, qui sont éternels. Folklorique. Tout le monde connaît Katyusha. Donc, elle est très connue et elle avait une belle collection de tableaux. En 1949, elle a été inquiétée par la police. Voilà, elle a été retirée de la circulation et on lui a pris toutes ses toiles. En 1953, elle a été réhabilitée et elle a récupéré toutes ses toiles. Simplement, cette toile qui est si jolie, le musée Tretьяков s'est dit ça nous manque. Et 2 ans après, a demandé à Ruslanova si le musée pouvait racheter cette toile. Et cette toile a été rachetée par le musée. Voilà, où elle est toujours. Детские портреты занимают важное место в творчестве Зинаиды Серебряковой. Donc elle a peint beaucoup de tableaux d'enfants et même de femmes, hein, c'est une portraitiste. Ouais. Сначала она изображала детей крестьян, семья владела посмертием в Украине, где она сама родилась и провела детство. Imienie это недалеко от Харькова называлось Nieskouchnoye. Donc elle vivait en Ukraine où la famille avait un grand domaine et comme elle avait déjà le pinceau qui la démangeait ou le crayon, elle dessinait les enfants des paysans alentour. Et ce domaine où elle vivait était près de Kharkov et s'appelait Nieskouchnoye. On ne s'y ennuie pas, ça veut dire. Ou alors sans souci, ils traduisent. Donc il n'y a pas d'ennui des problèmes qui vous tombent sur la tête. Et on ne s'y ennuie pas non plus. Peut-être les deux. Затем стали моделями ее собственные дети. Donc après, ce sont ses propres enfants, comme dans ton histoire, qu'elle a peint. Et c'est ceux qu'on trouve dans ce tableau. Давайте посмотрим на картину. Il est là. Дети не позируют, а звятые из жизни. Со своими жестами. Мальчик на заднем плане, предтеля на столе, голова наклонена, держит стакан обеими руками, как все дети. L'enfant du fond qui tient son verre à deux mains, tous les enfants tiennent leur verre à deux mains. Celui-là s'appelle Genia. Он старший, c'est l'aîné. Его зовут Женя. Ему совсем нет, и мы понимаем, что он мечтатель. Hein? On comprend que c'est le rêveur de la troupe. Il a un air pensif, rêveur, il est dans son monde. C'est l'aîné, il a 8 ans, il s'appelle Genia. Na переднем плане Шура. Au premier plan, Шура, Alexandre. На год моложе, d'un an plus jeune. Он поворачивается que матери, que нам. Il se tourne vers sûrement sa mère, et il se tourne vers nous. Он не интересуется только своим тарелком. У него, кажется, ошибочный характер. Alors ça, c'est eux qui commandent comme ça. Il serait sociable parce qu'il se tourne vers nous, il ne s'intéresse pas seulement à son assiette. En tout cas, voilà. Его трехлетная сестра Таня, la petite fille, la petite sœur de 3 ans, Живая, положила ладонь на тарелку и ждет своей очереди. Дети часто так делают. Là aussi, hein, les enfants qui mettent leurs mains dans leur assiette avant qu'on les serve, c'est comme tenir le verre à deux mains, c'est des enfants ça, c'est le bonheur.
Dieti часто так делают. Бабушка подает суп. Alors la main qu'on voit, là, ça doit être la grand-mère, c'est ce que dit Zinaïda. Бабушка подает суп, мы видим ее руку, держащую уже полный половник. Elle a, voilà, elle sert. Alors, j'ai voulu la chaleur du tableau, je ne sais pas si on dit comme ça en russe, c'est теплота. Тепло. Теплота. Ну, тепло. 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 А, oui, правда. Тепло и нежность этой тени передается первой, конечно, группой детей, но также и этим уголком комнаты цветами различных синих, оттенками коричневого, контрастом белого и блестящим желтый кувшина, и тонкой работой столовой посуды и прозрачностью бокалов. Vous comprenez en plus? Donc la chaleur de ce tableau est donnée bien sûr d'abord par le groupe des enfants, mais aussi par les tons employés entre les bleus, les bruns, le blanc qui fait contraste, la cruche jaune, le transparent de la carafe, des verres, la finesse de la vaisselle. Voilà, tout ça participe au charme du tableau. После Тани, après la petite fille, Tania, Маленькая Екатерина будет последним ребенком. Il y a eu une petite sœur qui s'appelait Catherine, qu'on ne voit pas sur le tableau, mais qu'on retrouvera plus tard à un moment donné, enfin on en reparlera très rapidement. А теперь несколько слов о жизни Зинаиды. Quelques mots rapides de la vie de ce peintre. Она русская и французская. Одна из первых русских женщин в истории живописи. Elle est à la fois russe et française, et une des premières à être reconnue en tant que peintre, en tant que femme et en tant que peintre. Ее семья имела двойное французское происхождение, les Lancerais et les Benoît. Benoît. Donc, elle avait une double ascendance française, la famille Lanceret et la famille Benoît. Некий Benoît, un certain Benoît, приехал в Россию поваром при дворе Павла Первого. Elle avait un ancêtre qui est arrivé au temps de Paul Ier pour être cuisinier à la cour du tsar. Alors après, dans cette famille Benoît, qui est arrivée du temps de Paul Ier, à l'époque de Zinaïda, elle avait un oncle donc, qui descendait de cette branche, Diadia Zinaïdi Alexandre Benoît, нарисовал театральных декораций для Парижской оперы Covent Garden La Scala. Donc elle avait, c'est comme pour ton peintre à toi, toute la famille était artiste là-dedans, incroyable. Ее дедушка был знаменитым архитектором, son grand-père architecte. Ее отец был известным скульптором-анималистом. Donc son père était un sculpteur animalier. Il est mort quand elle avait 1 an et demi. C'est terrible. Ее мать в молодости была художницей графиком. Sa mère, avant la naissance de ses enfants, était graphiste d'art. Ее двоюродная сестра была матерью актера и писателя Питера Устинова. Et elle avait une cousine qui était la mère de Peter Ustinov. Ее дети Alexandre, donc son fils Alexandre, Shura, celui-là, qui nous regarde, et Yekaterina, qu'on ne voit pas parce qu'elle est trop petite encore sur le tableau, были известными художниками. Ils ont été aussi célèbres. Mais les 2 autres aussi d'ailleurs, mais eux en URSS. Toute la famille, incroyable. Toute la famille, oui. Во время молодости Зинаида была ученицей Осипа, on dit Осипа, Браза и Репина. Donc elle a été élève de grands peintres comme Braz et Répine.
В 1905 году она выходит замуж за своего кузена Бориса. Donc en 1905, elle a épousé son cousin. Elle a eu du mal, pas parce que c'était son cousin, mais parce que lui était orthodoxe et elle était catholique. Mais ils ont fini par y arriver. Октябрьская революция меняет ее жизнь. Donc la révolution d'octobre a bouleversé sa vie, l'a changé. Нескучное, в котором семья проживала, confiscovana. Le domaine où il vivait a été confisqué. Посадили мужа в тюрьму, je crois, voilà. Son mari est envoyé en prison. Она переезжает в Kharkov, dit она работает в музее. Donc elle est partie à Kharkov pour essayer de gagner sa vie. Elle a travaillé dans un musée et elle a redessiné toute la collection du musée. Mais elle n'a pas voulu faire de dessin futuriste, ni faire des portraits des hommes politiques de l'époque. Затем уезжаем в Петроград, c'était devenu Петроград, жить в квартире дедушки, квартира стала коммунальной. Donc elle est allée à Saint-Pétersbourg où ils avaient aussi un appartement. L'appartement de son grand-père est devenu communautaire et elle y a habité. Mais elle a eu de la chance parce que l'appartement de son grand-père a été partagé entre que des artistes. C'est une chance. Et elle a essayé tant bien que mal de vivre. Борис, ее муж, умирает от тифа, который он заразился в тюрьме. Donc son mari est mort de typhus à cause de son emprisonnement. Il a attrapé ça et donc il est mort. Et elle s'est retrouvée, Серебрякова остается в 4 детьми и больной матерью без средств. Sans ressources, elle se retrouvait avec 4 enfants et sa mère malade. Она émigriрует в Paris en 1924. Voilà. Elle a émigré à Paris pour pouvoir, peut-être on lui a proposé un travail, je ne sais pas. Voilà. Et elle pensait revenir, mais elle n'a pas pu revenir. Уже не может вернуться в СССР. Elle n'a pas pu revenir. Quelques années plus tard, un an après, 4 ans après son arrivée en France, elle a pu faire venir en France Choura, celui, et Yekaterina, qu'on ne voit pas. Mais pas les deux autres, qui ont dû rester avec sa mère malade. Alors, elle a été en France, она ездит в Марокко, много рисует в Британии. Donc, tout son temps où elle a vécu en France, elle a pu faire un voyage au Maroc qui l'a beaucoup inspiré. Ça lui a ouvert un monde, l'Afrique du Nord, les femmes bédouines, l'Atlas. Et puis, elle a beaucoup peint des Bretonnes, des paysages de Bretagne, son fils aussi d'ailleurs. Et petit à petit, post-Yesmietra Stalina, ça a été un peu mieux. Elle a pu, je crois, mais là je suis moins sûre Et surtout après du temps de Khrouchtchev, elle a pu reprendre contact avec ses enfants. Je le dis en français parce que là, je ne sais pas ce que vaut mon bus, mais... Уже не важно какой язык. Et je sais, alors sa fille, qui était restée, la petite Tania, qui avait, elle devait avoir une 40aine d'années, a fait une grande exposition de toutes les œuvres de sa mère en Russie. Et elle a été de plus en plus connue et honorée dans son pays. Mais je ne sais pas là si elle a pu retrouver ses enfants de Russie ou pas. Ou si c'est simplement... ou si la fille est venue aussi en France, ça je ne sais pas. En tout cas, elle est morte en France en 1967. Et elle est enterrée à Sainte-Geneviève-des-Bois, au cimetière russe. Comme beaucoup de Russes. Comme beaucoup de Russes. Voilà. Mais c'est passionnant, une maîtresse femme, hein, Ouais. parce qu'elle a... Спасибо, Екатерина, за ваш рассказ. Очень познавательный и интересный, много исторических. Да? Спасибо. Итак, картина Серова «Девочка с персиками» рассказывает о картине Сесиль.
Valentin Aleksandrovich Sirov родился 7 января 1865 года в Санкт-Петербурге и умер 5 декабря 1911 года в Москве. Его отец Александр Сиров был великим композитором, а мать Валентина Бергман пианисткой. После смерти отца в 1871 году он жил с матерью в Мюнхене, а потом в Париже. Donc, Valentin Alexandrovitch Sirov est né le 7 janvier 1865 à Saint-Pétersbourg et il est mort le 5 décembre 1911 à Moscou. Et donc, il est le fils d'Alexandre Sirov, qui était un grand compositeur, et sa mère, Valentina Bergman, était pianiste. Donc, à la mort de son père en 1871, il est parti avec sa mère à Munich et ensuite à Paris. De 13 лет он вернулся в Россию. Он учился рисунку и живописи у Ильи Репина, у которого жил. В 15 лет он был учеником в Императорской академии изящных искусств в Санкт-Петербурге. В конце учебы в 1885 году Sirov начал работать в мастерской. Donc, à l'âge de 13 ans, il est rentré en Russie et il a étudié le dessin et la peinture chez Répine, chez lequel il habitait. Et à 15 ans, il est devenu étudiant à l'Académie impériale des Beaux-Arts à Saint-Pétersbourg. Et à la fin de ses études en 1885, il a commencé à travailler dans un atelier. Он рисовал портреты и пейзажи, но портреты занимали главное место. С 1887 года он преподавал в школе живописи, скульптуры и архитектуры в Москве, из которой ушел в 1905 году. Хорошее общество любило его картины, поэтому он рисовал много портретов художников, крупных буржуа и видных деятелей. Alors, il a principalement, il a peint des portraits, des paysages, mais les portraits occupaient la place la plus importante dans son œuvre. Et en 1887, il a enseigné à l'école de peinture, de sculpture et d'architecture de Moscou, de laquelle il est parti en 1905. Et la bonne société aimait beaucoup la peinture de Sirov, et c'est pourquoi il a peint beaucoup de portraits d'artistes, de personnages de la haute bourgeoisie et de notables. Voilà. И сейчас я представляю вам самый известный портрет Сирова. Он называется «Девушка с интеллектом». Это импрессионистский портрет, который Сиров рисовал, когда ему было 22 года. Девушке 12 лет, ее зовут Вера, и она дочь Сави Мамонтова, богатого промышленного collectionneur et druga отца Sirov. Donc là on voit, donc c'est l'un des portraits les plus connus de Sirov qui s'appelle La jeune fille avec les pêches.
Et c'est un tableau impressionniste que Sirov a peint lorsqu'il avait 22 ans, donc en 1887. Et la jeune fille a 12 ans, elle s'appelle Vera, et c'est la fille d'un riche industriel, Sabine Montova. Donc c'était un riche industriel qui collectionnait, qui était collectionneur, et qui était un ami du père de Sirov. Što mi vidim na kartine? Vera v centre kartine. Ana sedí za stolom i drží pírsik v rukách. Na něj elegantná rozová bluzka i plátě se černým bantom i krásným světkom na воротнике. Она загорелая, ее волосы и глаза черные. Ее растрепанные волосы контрастируют с ее мудрым и спокойным поведением. Может быть, она бегала в саду или парке, который мы видим через окно за верой на заднем плане картины. Donc, voit-on sur le tableau, Vera est au centre, elle est assise à table et elle tient dans sa main une pêche. Elle porte une chemise ou bien une robe, on ne sait pas, élégante, rose, avec un nœud noir et une fleur rouge à son col. Elle est bronzée et ses cheveux et ses yeux sont noirs. Ses cheveux ébouriffés contrastent avec son apparence sage et calme. Peut-être vient-elle de courir dans le jardin ou le parc que l'on voit en arrière-plan, derrière elle par la fenêtre. Na stole безупречная белая скатерть, 3 персика, кленовые листья и серебряный нож. Небо старое и простое, темный цвет небели, волосы, глаз, двери и делает ясность огромной комнаты, залитой солнечным светом. Мне очень нравится эта картина, потому что это она ода лету, молодости и жизненной силы. Alors, que voit-on sur le tableau? Alors, Vera est au centre du... Ah non, mais ça je vous l'ai dit déjà. Ouais. Voilà, alors, elle est bronzée, et je l'ai dit ça aussi? Oui, pardon. Voilà, ça y est. Alors, on voit donc sur la table, il y a une nappe blanche immaculée, avec 3 pêches, des feuilles d'érable et un couteau en argent. Le mobilier est simple et ancien, et la couleur sombre de ces meubles, ce mobilier, les cheveux et les yeux de Vera mettent en évidence, en relief, la clarté de la vaste pièce qui est inondée de soleil. Et moi j'aime beaucoup ce tableau parce que c'est une ode à l'été, à la jeunesse et à la vitalité. Спасибо. Спасибо.